Salbrumno talikhao birman rujujak hai Tiprasarok. Mungsaya mungsa jwngjal bai solailai ma tongo salbrumno. Baksa thaio ba romphrejago, baksa thaio ba tomang chamang romwi bujago, baksa thaio ba lahar patiwi langma ario, baksa ba tomang chamang tongma nok khamwi khorok berana thai kwrwi wngo. Obo haino tini mangpili kasai phaiyoka Khowai thana bai khopjak Champa Awar Kolabagan amchaio. Pherang chati nangwi tongma nok khamwi thapla chakha tini phungni damchi hai tamani jorao. Omo hai khe tongma nok khamjagwi mungsa chap manya wngjak nok khamjaknai nukhungni borok. Nokni manwi khwnwi khammani rangmari wngano 5 ni simi 6 lakhs hai. Hai hwnwino sai khwna rwkha nokphangjwk, nai naidi chini mangpilio. Sago dukhu manjak ba abo hai rok kunu ongkorok mara mankha no kebo de kunu dukhu ma manto. Sago kai dukhu manjak kai kebo kwrwi. E ang simi no khele da kaphla ka borok kaphla ka sai maliya ta. Bwswk bwswk rok no manwi oro je rang puisa tok mal mata mai rok bwswk bwswk rok ni khoti wngkha na do puisa. Emne wngano 5-6 lakh ni moto wngano manwi ani. Kom no ai 5 lakh khai bo mas ma tongo. Abo ang kom si sao. এখানে তো আমি তো ভালো মতো ক্ষতিপূরণ, আমি তো বাজারে গেছি, এরপরে আমার ফোন করছে, এরপরে আমি আইছি। এরপরে আমি আইয়া সব ঘরটা পুরা দেখছি, আমি দেখছি। পুড়ছে, এরপরে ধান পুড়ছে, দুইটা গ্যাস সিলিন্ডার পুড়ছে, এরপর ফ্রিজ আছে এখানে। মোটর আছে, অনেকটা জিনিস আছে, থাল বাসন সব আমার এখানে সবই, অনেক। মানে ক্ষয়ক্ষতি পরিমাণ কত? হ্যাঁ? মানে ক্ষয়ক্ষতি পরিমাণ আনুমানিক? মানে এখানে কমসে কম 5 লাখ টাকা হইব। ও। নাম কিতা? পরীক্ষিত দেববর্মা। বাড়ি? বাড়ি টিজিবি কলোনি পাড়া। এমনে মানে কারেন্ট থেকে না? এটা তো আমি তো কইতে পারছি না, কেমনে করছে। ঠিক আছে।